Lero pa Nyasa VoiceBox, tafuna tikubweretsereni mawu a mayi wina amene akamba zinthu ndithu zodabwitsa zimene tikufuna kuti inu Amalawi muzimve ndipo mutiuze maganizo anu in the comment section below. Nde tonse tikudziwa ndithu kuti 3 months ago, kapena kuti miyezi 3 yapitayo, kuno kwathu ku Malawi tinataya ndithu wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, olemekezeka Dr. Saulos Klaus Chilima, pa ngozi ya ndege imene inachitika ku nkhalango ya Chikangawa kumpoto kwa dziko lino. Nde zambiri zakhala zikunenedwa. Ena Amalawi ambiri mokwiya komanso mosweka mtima akhala akumaloza dzala kuti imene ija sinali ngozi koma chinali chiwembu chimene anakonza ndi anzathu a chipani cha Malawi Congress Party. Zimenezi zilibe umboni ndipo palibe amene ndithu akudziwa motsimikiza kuti kodi chinachitika ndi chani ku Chikangawa kuti mpakana tipezeke kuti dziko la Malawi taluza munthu ofunikira ngati Vice President. Ndiye pano tabweranso ndi amayi wena amene iwowa ndithu mukuona kwawo akuti yayi, Inde ikhoza kukhala kuti inali ngozi koma ngati inalinso chiwembu, chiwembu chimenecho amene anakonza si a mcp koma a chipani cha Democratic Progressive Party. Mukuona kwa amayi amenewa kuti a DPP akhala ali kalikiliki kufuna kuononga mbiri ya Dr Lazarus McCarthy Chakwera ndipo anakonza chiwembu chimene chija ndi cholinga chokuti anthu ade kukhosi ndi a Chakwera koma Mulungu sangalole kuti zimenezi zichitike ndipo Mulungu sadzalola kuti a Chakwera amene anadzodzedwa ndi mphamvu ya Mulungu adzivutika chifukwa chokuti anthu ena ake akuwapaka mabodza, akuwapaka mbiri zoipa. Ndiye akuti akuwachenjeza DPP kuti akapitiliza kupanga ndale zawo zomafuna kuwapaka a Chakwera mbiri zoipa, kumawapaka a Chakwera zabodza kuti aoneke ngati munthu oipa, akuti chipani cha DPP chija sichidzakhala pa mtendere ndipo akapusa chidzatha psiti kuti mdziko lino la Malawi mbiri yawo idzafufutika. Ndiye tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox kuti timve kuti amayi amenewa akuti bwanji pa nkhani ya chipani cha Democratic Progressive Party komanso utsogoleri wa Dr Lazarus McCarthy Chakwera pano pa Nyasa VoiceBox. Moni moni Amalawi anzanga, tsiku la lero pa 23 September 2023, tsiku lolemba, pa gulupu ino ya DPP, ngati muli ndi zolembera talembani, ngati monga mwa tsiku lake limene lili tsiku lolemba. Takhala tikuona ndithu nthawi zambiri mukumalemba mameseji yanu apa, koma chimene ndimafuna ndinene kuti mulembe kuti zikhale mu history ya DPP ndi zakuti nkana mawu a Mulungu amanena kuti do my anointed no harm. Ndiyeno Pali vuto limodzi limene inuyo ma followers a DPP komanso even azitsogoleri anu onse muli ndi vuto lalikulu kwambiri limene lili kusagonja. Kusagonja no matter mutaona kuti ukuku nde tikutsetsereka tikumira simumafuna kugonja. Koma chimene ndanenera kuti do my anointed no harm ndi chani? Mungathe kuona mmene ziphaliwali zikubwerera za mzimu woyera kusonyeza kuti anthu inuyo mukanakhala anthu opemphera mukanadziwa kuti nkhondo imene mukulimbana nayoyi, nkhondo imene mukupanga kumapanga assassinate character ya munthu wopemphera, mutha nayo nonse psiti, muzimilira nonse psiti, ndipo simudzamvekanso, ndipo chikhala chiyambi komanso mapeto a inu nonse amene mukupanga assassinate character ya munthu opemphera amene ali Dr. Lazarus Chakwera. Muone mmene nkhondo yake ikuchitikira. Tsiku limodzi nonse nkubalalika mmalo moti mukapange zotemberera chipani chimene munthu wopemphera akuchitsogolera, mwapita kuja mwayamba kudalitsa. Nanena kale ineyo kuti mwamuona Saulo njira ya ku Damasiko. Ndiye popeza mwina za mawu a Mulunguzo mmakhala nazo kutali, koma mkanaona kuti kodi Saulo njira ya ku Damasiko zinamuchitikira zotani? Zachitika zija sikoyamba yakaka. Chimene chinamukoka lilime Kabambe pa msonkhano chimene chocho ndi chimene champangitsa kuti Mukhito adalitse Malawi Congress Party, ndi chomwechonso chapangitsa a Daniel Mulomo adalitse Malawi Congress Party. Ndiye anthu inuyo, anthu inuyo, uchigawenga umene mnaulowerera, njira zanu zoyipa zimene mnakhazikikamo. Sizikuthandizani mpang'ono pomwe ndipo sizikuchitirani ubwino uliwonse, koma mutha ndithu psiti, chifukwa kuwala nthawi zonse kumadana ndi kuwunika. Ndeno amene mukulimbana nayeyi ndi wowala. Inu mufune musafune, ndinu mdima ndithu, chifukwa munasenza mimwazi ya anthu ambiri, anthu osalakwa, maalubino aja. Ndiye mungaone ngati kuti nkhondo imeneyiyi akumenya Chakwera, koma mzimu woyera umene watsogozana ndi Dr Lazarus Chakwera ndi umene ukumenya nkhondo imeneyi. Ndiyeno muvutika kumayesa kudetsa dzina lakeli, koma m'malo mwake, m'malo modetsa, muzidalitsa mmene mwayambiramo ndithu. Kumwamba ukuku kulibe bulangeti. Ndiyeno anthu inu mukanakhala anthu ena, ndanena kale kuti kagwadeni, kapemphereni, kapepeseni. Zitha kutheka ndithu kuti di chiwembuchi munapanga dala cha ndegechi, nkumayembekeza kuti mupanga assassinate character ya munthu opempherayi, chifukwa kulimbikira kumene mmalimbikira eni ngozi ya ndege, nzomwezi munapanga ku Mtangatanga forest kuja, kukatenga mitembo ya anthu 30 kukafotsera usiku umene oti Chakwera kunalibeko, koma mmawa mwake ana Malomba adapanga phuma kupangisa press conference, ndipo manyazi mulibe, simunabwere poyera kunena kuti, "Ah, Chakwera, mutikhululukire pakuti tinapanga assassinate character yanu ndi mitembo ya 30 ya ku Mtangatanga forest," imene ife timadziwapo kanthu, imene driver wa Professor Peter Mutharika na amene anatumidwa kumakafotsera mitembo imene ija, chifukwa imene chisidali coincidence. Munachipanga chiwembu chinayambira pamene paja. Munkafuna muyambe kupanga assassinate character ya Chakwera kuyambira nthawi imeneja, koma Mulungu anamenya nkhondo, adadziwa kunena kuti iyayi, munthu wanga asaonongeke ndi mbiri zopusa. Ndiyeno sizinakuthereni pompo, mwakagwetsa dala ndege ya Chilima, nkuganiza kuti mukapanga zimenezozo mupanga assassinate character yake. Ndiye pano tsopano mwaona woyamba kukokedwa lilime, Kabambe, amene anapanga move yoti achoke ku chipani chake akaononge chipani cha Saulos Chilima. Chilima anamukoka lilime pagulu nkumuwuza kuti, "Iwe sulankhula," nkumumanga ndithu lilime munthu wodziwa kulankhula, amene amati akayima pagulu la anthu nkulankhula zomveka, koma adalankhula mbwerera. Zimenechi si zinthu zoti zangochitika, zinachitika chifukwa cha mphamvu ya mzimu woyera imene ikuyendabe mwachakwerayo. Ndiyeno muzikhala nawo umunthu, ngakhale mutatenga anthu osiyanasiyana nkumayimitsa m'misewu mmene mwakhala mukuchitira kumakochana, "Inu tiye tavalani matisheti awawa a UTM, mukayime apa," mukakhala ngati kuti anthu aja aziombera m'manja Peter Mutharika akamayenda. Zonse zija kumwambako kulibe bulangeti, limaona. Ndiyeno ngozi imene munapanga kuti mupange assassinate character ya Chakwera, sizingatheke kuti Mulungu angalole kuti munthu wake azunzike pachabe. Mudzakhala mukukokanakokana nokhanokha ndithu, ngakhale ivini mutati mwachotsa lero mwina mukhitowo, kuganiza kuti mwina ayi, uyu akuyenda ndi MCP, zimenezo ndechiyambi cha chanu cha mphamvu ya mzimu woyerawo. Mukokanakokana nokhanokha majaketi kumenekoko, chifukwa mukulimbana ndi mphamvu ya mzimu woyera, imene munthu ukayambana nawo iyo, ukangoyambana ndi mzimu woyera, imetchedwa kuti ndi blasphemy, ndipo sudzakhululukidwanso. DPP sidzakhululukidwanso chifukwa ikuyambana ndi mphamvu za mzimu woyera. Mundimvetsetse pamenepo. Mukafika m'misonkhano mwanu, anzanuwa sadatukwaneko amene mukuwadetserera mbiri zawo aja, sanafike pagulu nkutukwana, koma inu mumalalika mauthenga okhaokha omwaza mtundu wa anthu, omwaza kuti Amalawi tisakhalenso chimodzimodzi, tizikhale anthu odana. Anzanu akuyesetsa kukoka anthu onse, mubwere apa, bwerani apa, tizikambirana mu zinthu zambiri. Inuyo zonsezo zimenezo ku DPP it doesn't exist. Ndiyeno m'Malawi muno sitingalolenso mtsogoleri amene amamwaza anthu nkumati ameneyoyo ndiye amene angalamule dziko lino. Sizingatheke, chifukwa munadzozedwa kale ndi mimwazi ya anthu ambirimbiri osalakwa, anthu 20 aja kumpoto, maalbino osakamba, mitundu yambirimbiri, anthu maalbino ambirimbiri, komanso anthu ambiri, even maactivists akhala akumenyedwa, omenyera maufulu a anthu akhala akumenyedwa mulamuliro wa DPP. Zimenezozo Mulungu sangalole kuti zizabwerezenso. Pano tikulankhula chonchi, mukumapezeka kutukwana, kutukwana m'ma social media chifukwa cha munthu amene ali patsogolo, olenza uyo, amene satuma anthu ake kuti kamenyeni, amene satuma anthu ake kuti kapheni, amene satuma anthu ake kuti aliyense amene tikutsutsana naye tizimpangire chiwembu. Zonsezi mukupanga dala inu a DPP, kumapanga ziwembu zosiyanasiyana ncholinga choti musokoneze kapena muononge khalidwe la president wathu, amene mukudziwa ndithu pasi pa mtima kuti president uyuyu ndi wopempheretsetsa. Mukudziwa zonsezo. Nchifukwa chake Mulungu tsopano waganiza zomenya yekha nkhondoyi. Mulungu wayimapo kuti tsopano ndipereka confusion pakati panu. Nchifukwa chake tsopano pano pasikuchitika choncho. Amukhito amene ajawo alankhula, amukhito ndi mphamvu za Mzimu Woyera zimene zinadzaza iwo aja nkuti ayambe tsopano kudalitsa chipani chimene inuyo mmaona kuti muchitemberera. Ndiyeno musamale mkuchita kwanu, musamale mkuganiza kwanu, ndipo musamale kwambiri, chifukwa kumene kukupitaku chipani cha DPP chikutsetsereka, ndipo chidzatsetsereka for good, ndipo mu history ya dziko la Malawi chidzafutidwamo, chifukwa mukulimbana ndi munthu amene akutsogozedwa ndi mphamvu za Mzimu Woyera. Warning iyi ndanena kuti muyilembe, ya lero pa 23 September, tsiku lolemba. Tengani cholembera mulembe, tidzakumbutsanenso chaka chamawa pa nthawi imeneyi a APM akonzekera kuti akuti akukagula nyumba ku Mzuzu akakhala kuti asankhidwanso pa mpando. Mwayiona, panopa sangagule nyumba, koma akagula kuti pa 17 September 2025 akasankhidwenso pa mpando, kusonyeza kutipatsa ndithu anthu picture, kusonyeza kuti anthu ife timakhala opanda ndalama, ndalama mumatipatsa ndinu nomwe. Panopa ndikuti a APM ali mbu mwina kumene koko tibwera kobe, koma nkhani ndi imene yonena kuti khalani ndi nthawi yomuopa Mulungu wa moyo. Ngakhale mutapanga ziwembu za mtundu wanji, kupha anthu amene mukuona ngati kuti akunyozana ndi MCP, kuti anthu aja akaphedwa inu muziti President Chakwera akupha anthu, mupha ndithu onsewo, koma kumwambako kulibe bulangeti. Mungathe kubisa maumboni a dziko lino lapansi, koma kumwambako kulibe bulangeti. Pamene zikuonekera tsopano kuti ndizoona adi, mwakhala mukulimbikira kunena kuti hey, Chilima anaphedwa, Chilima anaphedwa. Yes, tamvadi zimenezo, koma conclusion ikuchita kuonekeradi kuti Chilima kati anaphedwa, anaphedwa ndi anthu azitsogoleri a DPP, chifukwa Chilimayo sadakantheko munthu wina aliyense wa ku Malawi Congress Party. Chilima akukantha azitsogolera ku DPP kuti muzindikire, mumudziwe Yesu. Mpamene tikubwera pamenepo kuti dziwani Yesu, azitsogolera ku DPP, chifukwa cha Chilimayo ngatidi munamupha ku Chikangawako nkumafuna kuononga mbiri ya president, sakusiyani chimodzimodzi. Adzapitiriza kukukokani lilime pa msonkhano, adzapitiriza kunena kuti mudalitse dzina la Malawi Congress Party, chifukwa Mzimu Woyera si chinthu chamasewera. Pano lowani mzipinda zanu, pepesani, muwapepese aChakwera pa chipongwe chimene munachitira pokapanga dala chiwembu cha ndege kuti dzina lawo lide. Koma mukapanda kutero, Mulungu wakumwamba uyuyu amene timampembedzayo, ndikukuwuzani zoona zenizeni, a DPP, potsatira pake ndithu inuyo mudzayenda maliseche. Maliseche ake onena kuti mudzayenda maliseche, kutola zitsotso, kupanga misala, chifukwa mwalimbana ndi munthu amene akutsogozedwa ndi Mzimu Woyera. Nthawi isanathe, pangani zimenezo. Malizatsi ake ndi amene aja. Even ape APM kuti alankhule pa msonkhano, kukanika kulankhula chifukwa akudziwa asamba mwazi wa anthu osalakwa. Kukanika kulankhula pa msonkhano. Palibe munthu amene abwerapo ndi mfundo iliyonse, koma kungobwera ndi mikwiyo. Mikwiyo ija si mikwiyo yawamba, mikwiyo ija ndi ya mwazi umene munasamba, munakhala mukukhetsa. Mimwazi imene mwakhala mukukhetsa ndi imene akupangisani kuti muzioneka pa msonkhano paja, kukutherani mfundo nkumango ukalipa, chifukwa choti mwadzazidwa ndi mimwazi imene munakhetsa yosalakwa, mimwazi ya albino, mimwazi ya anthu 21 aja kumpoto, mimwazi ya anthu ambirimbiri amene mwakhala mukutsutsana nawo, amene mwakhala mukuwapha. Ndiyeno chifukwa choti mukudziwa kuti uyu ndi woyera ndithu uyu, mufuna kuti mumupake chiwanda choyipacho. Chifukwa chake Mulungu waganiza zomenya nkhondoyi yekha tsopano, kuti inu mwamona mwamutola uyu ifo sakubwezera, wobweza tsopano Mulungu wayimirirapo yekha apa. Ndiye mutha ndithu, ndipo simunati mutola zitsotso ndithu. Dziko lino la Malawi, anthu akukuonerani ndithu mukutola zitsotso, mutapenga ndithu misala. Mulungu wa dziko lino la Malawi, mu Malawi amayikonda kwambiri, ndipo sangalole confusion iliyonse kuti ibwere chifukwa cha inuyo anthu adyeranu. Sizingatheke olo pang'ono, ndipo sizingachitike. Khalani pansi, muganize mozama ndi mofatsa, gwadani mupemphere. Ziwembu zonse zoyika anyamata achinyamata mu msewu zichepe. Anyamata achinyamata kuti azigenda, zimenezo zichepe, unless mtatiuza kuti muzitenga ana anu na amene azikayima m'misewu mukumagenda. Tazindikirani kuti nthawi yanu inatha, anthu ena achitekonso. Koma mukamalimbana ndi President Chakwera ndi mapropaganda anu mukupangawa, ndikuwuzani apade, mudzatola zitsotso, mudzapenga misala, chifukwa mukulimbana ndi munthu amene akutsogoleredwa ndi mphamvu ya Mzimu Woyera.